Gue kadang-kadang insomnia, gak bisa tidur malam-malam. Nyokap gue ngasih tahu, "No dek, di tas mama ada obat tidur." Gue buka tas nyokap gue kan, set, ada obat tidur. Gue bangunin. eh, obat bangun. Iya. Bangun, pindah ke kamar. Iya. Indonesia itu negara yang kaya akan sumber daya alamnya, bener kan? Tapi masih banyak juga orang-orang miskin. Terus sekarang gue mikir gini. Kemarin gue mikir gini. Iya. Kemarin gue mikir gini. Beda-beda gue mikir. Beda-beda. Anak orang kaya enak, kalau lapar, nelpon. Halo, mau ayam, mau spaghetti. Anak orang miskin. Mau ayam, mau spaghetti. Gini gak nelpon, merenung.